Udin doang. Dua ekor kah? Oh, capek orangnya, kasihan. Capek orangnya, capek orangnya. Ada video semua kita. Sudah terus. Terus Din, big juga, anak jual 4 tak kasih ya terus. Belum ada. Bogo. Ikannya capek. Kembali. Nggak dapat aku videonya. Terus deh. Siapa itu? Galuh. Apanya ikan? Ada juga. Tambur lagi.
terbang. Aduh. Wih, mantap. Sudah capek aku. Terus Pik. Ayo Pik. Oh, kalau kayak gini Pik lagi mau hujan lah Pik. Gak ada teringat lagi sudah. Wih, mantap. Oke, gue gaya jempol dulu lagi barengan narik pancingku. Nah, akan pancingku sendiri juga nah. Ini yang mana sudah ini? Selesaikan dulu yang Pik. Selesaikan dulu Pik. 33 detik lagi. Oke guys. Ini mabuk gratis guys. Yo ngelajar anu itu minum pil kami. Kalau kiranti sedang bulan. Nah ini mabuk guys. Kok nggak terima? Nah, itu lebih parah guys, satu orang tuh jadi sama asin di luar. Ini udah tai guys. Pernah loncat lagi. Ya, Buden. Ini orang mabuk. Kamu mau mandi nggak Pik enggak? Ya, mandi sama baju dia.